Hala, paano yung lalalo? Bulaga. Paano? Bulaga. Da. Hoy? Kilikili. Kilikili. Aray ko, aray, sakit na kilikili. Mama. Wala pa si mama na, wala pa na. Wala pa si mama. Wala pa yan eh. Ball. Ball. Ball yung ganon, dribble na ball. Asan ball? Ganon, no? Ayun, ball, oh. Kita yung ball. Yung ganon yan, no? Ganon, tapos, shoot! Double! Yung balon pala nakaraan. Asan yung balon? Sa bahay yung balon? Yung yellow? Yung yellow na balon? Ano pala yung balon, no? Balon! White. White! Bulkating! Sulat si Masih Bulkating siya, no? Sino to? Ulo! Balag! Sino no? Balaga! Balaga! Saba! Balaga! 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 Bilis! Balaga! Lalo! Tingin ka dyan! Ay ko dyan! Balaga! Tingin niya si Kay yan, ha? Sabi ni Kay. Balaga! Ikot dyan, ha? Paano? Kasi ano matayan, ha? Ano matayan? Balago. Ako talaga yan. Ako, tingnan mo ito, ha? Bukuting! Yaya mata yan. Tingin mata yan. Siya mata. Ay, sus! White. Ha? Red? No. Alin? Purple. Yes. Nice. Green. Green. No. I know. Red. Red. Yeah. Red. Ay, ang daming bata, no? Ito, ang daming bata, oh. Ang daming bata. Oh no. Ano? Hello? Ilong. Balaga. Ito. Balaga. Balaga. Sige.